Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa tikupasirani nkhani za pa Times zimene zawerengedwa mchichewa. Ndipo muli nkhani zambiri zofunikira mmenemo. Tiyeni timve kuti zikuti bwanji nkhani zimenezi. Munkhani yathu yamba akuluakulu a mipingo apempha Khristu kuti apempherere kuti mvula iyambe kugwa bwino m'madera onse a dziko lino. Izi zikudza pamene ng'amba yavuta kwambiri zimene zikudetsa nkhawa kuti mbewu sizingachite bwino zimene zikhozanso kuyitana njala ina chaka chamawa. Rebecca Chimjeka walemba ripotili limene akuwerenga Brenda Kayo. Olankhula ndi Times, Bambo John Chibweza akumtima oyera parish ati nkofunika kuti aliyense akhale ndi gawo wopempherera mvula. Kwa ife Khristu akatolika tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kuti tipange chikondwerero chimenechi chakubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndinatengeraponso mwayi kuti ndi nthawi yabwino yakuti ifeyo ngati Akhristu akatolika timpemphe Mulungu atithandize pakutipatsa mvula imene tithandize kuti tikhale ndi zokolola zabwino zochuluka zimene zingatithandize kuchepetsako mavuto ena mdziko lino lapansi, makamaka vuto la njala. Mkulu wa amayi pa parish ya mtima oyera Fani Kabinda anati amayi atengepo gawo munyengoyi yopempherera mvula. Ndi kuvuta kwa nyengo ya mvula imene tikuoneramo, tauzana kunena kuti tikuyenera kuyikiza mapemphero dziko lathu ku nkhani ya mvula kuti mwina tithe kupeza chakudya. Eudali Andrew Nsonsa ampingo alilonge CCP anali ndi chikhulupiriro kuti mvula igwa. Makristu athu tauza kuti kheni mtima wachikhulupiriro kuti Mulungu amene atilenga amatifunira zabwino, ndipo Mulungu amachita chilichonse pa nthawi yake, sachedwa safulumira. Tikudziwa kuti nkhani kulidzuwa kwa mvula ikubwera. Ndipo Bishop Christopher Hola ampingo wa Falls Calvary anati anthu asataye mtima chifukwa Mulungu sataya wake. Monga kuja ku Deuteronomy 28:12 akunena kuti ndi dalitso umodzi umene Mulungu anapereka pamene pajapa, akunena kuti ndidzatsekula mazenera kumwamba kupereka mvula kwa inu pa nthawi yache. Padakali pano wansembe ku nthambi ya polisi mdziko muno Father Stephen Likucha wapempha Malawi kuti asangalalire nyengo ya kukondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu ndi mzimu woyera. Father Likucha ati Malawi akuyenera kusinkhasinkha tanthauzo lenileni la Krismasi limene ndi chikondwerero cha chipulumutso cha Mulungu. Brenda Kayo wadzanso ndi ripoti lina. Alikusha ati Malawi agwiritse ntchito nyengo ya Christmas ngati mwayi wokonzanso komanso kuzipereka mitima yawo kwa Mulungu. Tsiku limene lili ndi tsiku limene tikuyenera kukondwerera chifukwa tonsefe timakondwerera chipulumutso chathu. Ndife anthu opulumutsidwa, ndife anthu odalitsidwa, komanso ndife anthu okondweredwa chifukwa kuti Mulungu analolera mwana wake Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wa tonsefe kudzera mukubadwa kumene anabadwa pa dziko lapansi. Tadala Kagwa wochokera ku Namirete mu mzinda wa Lilongwe anati Christmas ya chaka chino yafika pomwe pali mavuto azachuma, koma iye anavomereza kunena kuti palibe moyo wopanda mavuto. Chomwe ndingalimbikitsa nchokuti kwa iwo wazingolimbira kupemphera kukondana ndi anzawo pasamakhale chidani chilichonse chifukwa tikayina Christmas tiyenera kukumbukira kwa kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu ake Chief Brown omwe ndi wochokera ku Mwanza anati Christmas ni nthawi ya chisangalalo kuti Mulungu ali nafe ndipo nthawi yakwana yoti mabanja akhalire limodzi ndi kusangalala.
ungofika kwa wapeza abale ako amene alodwalawo kapena kuona amene unakhala nthawi sanakumane nawo kupemphera limodzi actually kusangala limodzi zachumazo zili kuna kulikonse kumasambaniso kupanga kukanika kupanga zinthu zina. Pakadali pano bungwe la Consumers Association of Malawi lapempha anthu kuti agule komanso kugwiritsa ntchito ndalama mwanzeru akamagula zinthu mu nyengo ya Christmas. Mkulu wa bungwe la Kama John Kapito analimbikitsa anthu kuti akonzekere mwanzeru asanagule kalikonse komanso kupewa kuyenda maulendo osafunikira mu nyengo ya Christmas. Olankhulapo pa nkhani za ndale a George Chaima wati adindo makamaka amipingo komanso andale akuyenera kukhala patsogolo kulankhula zinthu zomanga zokhudza kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 Juni chaka chino. Ngozi idatenga moyo wa amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena 3. Zotsatira za kafukufuku wa komiti imene mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera adayikhazikitsa zidasonyeza kuti ngozi iyi idachitika kamba ka zifukwa za nyengo. Koma Archbishop Thomas Msusa wa mpingo wa Katolika mu Archdiocese ya Blantyre wauza mamembala a mpingowu kuti siukhutira ndi zotsatirazi. Poyamba timve zimene Archbishop Msusa anayankhula ngati mbali imodzi ya ulaliki wake mu nyengo ino ya Christmas. Chaka chino chinali chovuta ndipo ndi chovuta mpaka pano. Inde tikuvutika zambiri koma tikuvutika chifukwa cha ngozi ya kuchikangawa imene tonse tikuzindikira kuti munthu uja anakonda aliyense, ndipo ife tonse kuyambira atsogoleri aboma ampingo mafumu tinayenera kukhala pansi tonsefe kufufuza ndi kuyankha bwino mokhutira aliyense kuti akhale ndithu ndine anene kuti inde zinachitika chonchi. Koma mpaka lero mawu amene tikumva kwa amene anakafufuza ineyo sindikukhutira nawo mpaka pano. Ineyo sindikukhutira nawo ndipo ndife anthu akuluakulu tisanamizidwe pa malaliko anga pamene tinali kuwaperekeza malemu a Vice President Saulos Chilima kunsipe. Ndinena kuti zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika kuchikangawa. Mdima utha ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Koma Chaima ati adindo akapanda kusamala nkhani ikhoza kubala mpungwepungwe mdziko muno. Nkhani amene akuyikoka kuti zipita patsogolo akudzidziwa ndiponso Amalawi ndikuwadziwa, ndipo popeza akudzidziwa anenera kukhala iwo oyambirira kubweza maganizo awo ndi kubwerera mbuyo ndi kufuna kusankha mwina kumayenda bwino ndi kuwunikira anthu amene aliso mgulu lawo lomwelo lokayikira, chifukwa ngati ali atsogoleri chimene alankhula iwo anthu amamvera. Atalankhula zonena kuti anthu amvetsetse pa chimene chapezeka chimenenso chili choonadi ndi bwino alankhule chilungamocho kwa mtundu wa Malawi, kusiyana ndi onena kuti akokere anthuwo ku maganizo awo ndi kuti so akhazikike m'maganizo awo. Tikatero ndiye kuti nkhani isingathe, koma nkhani ikuyenera kutha iwo akhale oyamba kuchoka m'maganizo olakwikawo ndi kuti so awunikire anthu ena kuti so achokenso m'maganizo olakwika ndi kukhazikika pa choonadi chimene mtundu wa Malawi wachipeza ndi kupita chitsogolo. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe wapereka ufa wa matani 10 ku zipatala zinayi zing'ono mchigawo chapakati. Zipatalazi ndi Mponera Rural, Madisi Mission, Kasese komanso
Kabudula mwazina. Akapambe anati thandizoli nkufuna kuti athandize komanso kusangalala ndi odwala komanso ayang'anira amene ambiri mwa iwo akukumana ndi mavuto a njala. Akapambe atinso zipatala zambiri zaboma mdziko muno zikukumana ndi mavuto ochuluka kuphatikizapo kusowa kwa chakudya. Iwo anayamikiranso ntchito imene ogwira ntchito mzipatala akugwira. Ndabvira minister of planning ndeni madziwa kuno kwambiri kuna kuti mahealth workers athu amapanga siku yokufuta kwambiri ineni akhalapo student ndili form 4 nekumasankha ndifuna ndipite kuhomu kapena ndipite kupanga zachuma kapena zina nditaona ntchito yanu siku yawa ndiyovuta komanso palipo ndiyovuta matenga zaka zambiri maphunzira zambiri ntchito yakenso imakhaso yogwira ngati chonchi iyotika zilike zoti kuli holiday kani chani anthu simakatumikira ambiri ine nangosankha zachuma zidati ane ndisankha izo freelance koma anzathu magwira ntchito yakuno kwambiri. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Amayi ndi ana amene ali mchipinda chochirira amayi pa chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre akusangalala kutsatira thandizo la katundu osiyanasiyana lochokera kwa mmodzi wa apolisi pa polisi ya Chileka mboma la Blantyre. Wa polisiyu amene ndi mayi Miriam Kachingwe wati anapereka thandizoli ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha pa Christmas. Wa polisiyu wapempha amayi anzake kuti akhale okondana ndi ogawana ndi anthu osowa zimene ali nazo. Mayi Kachingwe akufotokoza zambiri kwa Daniel Zimba. Okay, so first of all, just make an introduction. Okay. Ine zinanga ndi Miriam Kachingwe. Nali chondikomera kuona kunena kuti tsiku la lero ngati la Christmas ndifikire kunoko ku maternity. Choncho ndinapempha bwananga Madam Matukunga kuti andipatse chilolezo choti ndibwere kunoko as individual kuti ndisathandize kwa anthu ena kochepa pamene ndinapeza. Chifukwa ngati azimayi kapena atsikana pa nyengo ya lero kapena pa tsiku ngati la lero timakhala tasunga ndrama mwina kukapangira maphwando chani koma kwene naona kuti zonse zija sizingandipindulire china chilichonse chifukwa pali anthu ena amene akusowa chithandizo. Target yanga ndoti ndifikira anthu 60 ndo alimbikisa atsikana azinzanga kapena azimayi azinzanga achichepere kuti pamene tikukhala timakhala tikumana ndi nyengo zosiyanasiyana nkutheka pali azimayi ena ali ndi kuthekera kochepa kamene mumakapeza tiyeni tizikhala mogwirizana ngati azimayi ndi kufikira kwa anzathu ena amene ali osowa kuti nawo zimene akusowa tikathe kuwafikira sitingafikire zonse koma kochepa kokha titha kuwakwanirisa kuwathandizirako. Ndipo a Sylvia Kamanga ndi mmodzi wa amayi amene apindula ndi thandizoli. Ineyo ndalilandira bwino ndine osangalala kwambiri kuti taganiziridwa nthawi ino ya Christmas ndipo ndinonyadira kwambiri ndili nchoti sindimayembekezera kuchipatala kuno mavuto amene timakumana nawo ndi ambiri monga kusowa kwa zipangizo zina ndi zina zogwiritsira ntchito. Achinyamata ena ku Mzuzu ati zipolowe zina zimene zikumachitika mdziko muno ndi chifukwa cha achinyamata ena amene akumamwa mankhwala ozunguza bongo amene ambiri aiwo alibenso chochita. Pansi pa gulu la achinyamata lotchedwa Do Your Part Initiative iwo ati nthawi yakwana kuti achinyamata asamagwiritsidwe ntchito ndi andale pochita ziwawa. Samkalimira ali ndi zambiri mlipotili. Izi zinakambidwa pomwe achinyamatawa amapereka thandizo la ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi katundu wina ku sukulu yomwe akusungirako makanda mu mzinda wa Mzuzu komwenso kuli mavuto azachuma. Sukuluyi imasunga makanda omwe amayi awo adawataya, ena omwe mayi awo anamwalira, ena omwe mayi awo ngodwala ndipo ena akudwala matenda a mu ubongo. Mkulu wa Do Your Part Initiative
a Matthew Bota anati pomwe nthawi ya kampeni ikuyandikira achinyamata azitenga uthenga obweretsa mtendere osati kuyambitsa zipolowe. Achinyamatawo tifuna tiwalimbikisenso kuti asangofikira kuti asangalale kapena ayambise zipolowe, atha kubwera pamodzi kusonkherana kanga chepe ndi kuthandiza mudera mwawo. Wachiwiri kwa pampando wa bungwe omwe si aboma achinyamata kumzuzwa Comfort Nkhata anati mabungwewa akugwira ntchito ndi atsogoleri a zipani komanso apolisi poonetsetsa kuti kumadera kusamakhale zipolowe makamaka zokhudza ndale. Ndi chinthu cholimbikitsa kwambiri chifukwa choti tikamati kutukulana ku district ndi kuti ndi momwemwe ndipo mchitidwe ngati umenewo ndi kutukulana kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku Mzuzu Crisis Nazare a Mike Mwampata ayamika achinyamata kamba kubweretsa thandizo ku sukuluyi. Iwo anena kuti thandizoli labwera pa nthawi yake pomwe sukuluyi kufuna zambiri kuti afikire vana ochuluka. Mayi wa anawa ndi munthu amene ali mtawuni, bambo wa mwanayo ndi iwo amene ma institution tili mtawuni. So ankolo amwe anawa ndi anyamata omwewa, so ayenera kuti abwerebe kuzadyesa because ndi ana athu basa community. Posachedwapa achinyamata pansi pa bungwe la Do Your Part anagawa katundu ngati nsapato, zovala komanso zakudya kwa anthu ovutika omwe adatengedwa ku madera osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu. Bungwe la Chisankho Watch lapempha bungwe la National Registration Bureau kuti lilemekeze chigamulo cha khoti pamene likutsegulanso malo akalembera wa unzika makonsolo oyamba amene munachitikira kalembera wa mavoti mwezi omwe uno. Brenda Kayo titeuti report imene tikupatsireni nkhani zathu zotsatira. Bangwe HIV AIDS Self Initiative mogwirizana ndi a John Kachali yapereka thandizo la katundu osiyanasiyana komanso kucheza ndi anthu achikulire ndi ana amasiye oposa 300 ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Mbali ziwirizi zati zachita izi ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Christmas komanso posangalalira kubadwa kwa Akachali amene ndi mtsogoleri wa mpingo wotchedwa Eagle. Polankhula popereka thandizoli mkulu wa bungwe la kubangweli a Isaac Mgola anati akutsimikiza zakufunika kokhala limodzi ndi anthu amene akudutsa mu nyengo zowawa. Amgola tsopano tikupatsireni ripoti la nkhani imene tinafotokoza kuti achinyamata ena ku Mzuzu akuti zipolowe zina zimene zikumachitika mdziko muno ndi chifukwa cha achinyamata ena amene akumamwa mankhwala ozunguza bongo. Akuti ambiri mwa iwo alibenso chochita. Pansi pa gulu la achinyamata otchedwa Do Your Part Initiative, iwowa ati nthawi yakwana kuti achinyamata asamagwiritsidwe ntchito ndi andale kumachita zipolowe. Samkalimira ayindipotire. Mukalata yo izi zinakambidwa pomwe achinyamatawa amapereka thandizo la ndalama zowana 500,000 kwacha ndi katundu wina ku sukulu yomwe akusungirako makanda mu mzinda wa Mzuzu komwenso kuli mavuto azachuma. Sukuluyi imasunga makanda omwe amayi awo adawataya, ena omwe mayi awo anamwalira, ena omwe mayi awo ngodwala ndipo ena akudwala matenda amubongo. Mkulu wa Do Your Part Initiative a Matthew Bota
anati pomwe nthawi ya kampeni ikuyandikira achinyamata azitenga uthenga obweretsa mtendere osati kuyambitsa zipolowe. Achinyamatawo tifuna tialimbikisenso kuti asangofikira kuti asangalale kapena ayambise zipolowe, atha kubwera pamodzi kusonkherana kanga chepe ndi kuthandiza mudera mwawo. Wachiwiri kwa pampando wa bungwe omwe si aboma achinyamata kumzuzwa Comfort Nkhata anati mabungwewa akugwira ntchito ndi atsogoleri a zipani komanso apolisi poonetsetsa kuna kuti kumadera kusamakhale zipolowe makamaka zokhudza ndale. Ndi chinthu cholimbikitsa kwambiri chifukwa choti tikamati kutukulana ku district ndi kuti ndi momwemwe ndipo mchitidwe wangati umenewo ndi kutukulana kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku Mzuzu Crisis Nazare a Mike Mwampata ayamika achinyamata kamba kubweretsa thandizo ku sukuluyi. Iwo anati thandizoli labwera pa nthawi yake pomwe sukuluyi kufuna zambiri kuti afikire vana ochuluka. Mayi wa anawa ndi munthu amene ali mtawuni, bambo wa mwanayo ndi iwo amene ma institution tili mtawuni. So ankolo amwe anawa ndi anyamata omwewa, so ainoti abwerebe kuzadyesa because ndi ana athu basa community. Posilapa achinyamata pasi pa bungwe la Do Your Part anagawa katundu ngati nsapato, zovala komanso zakudya kwa anthu ovutika omwe adatengedwa ku madera osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Adindo awachenjeza kuti asamalitse polankhula pa zotsatira zakafukufuku wa ngozi ya ndege. Bungwe la chisankhopo chilapempha bungwe la National Registration Bureau kuti lilemekeze chigamulo cha khoti powonjezera nthawi yolembetsa ziphaso zaunzika. Ndipo mnkhani zina mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati zipatala za mdziko muno zikukumana ndi mavuto ochuluka. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso poimba *1895#. Muna indine Ronald Mpaso ndikufunirani zabwino zonse pamene mupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wailesi yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Madzulo abwino.